Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Juru Bicara Pemerintah untuk Penanganan COVID-19, Profesor Wiku Adhisa Smito, nguratiang indik penincapan kasus anyar COVID-19 sane nglimbak ring galah pungkuran. Ri sajeroning usaha nampenin pikobet inucap, patut kamargiang makatah pamargi. Deteksi kasus ngawit saking alit prasida kamargiang malarapan nincapang rasa eling krama antuk rauh ka genah testing COVID-19 mangda katureksain, utamannyane majeng ipun sane madue gejala utawi sane wusan kontak erat sareng pasien positif COVID-19. Lianan punika, pemerintah daerah ngejantenang malih yening genah testing sampun kasiagayang tur dangan karauhin olih samian krama. Pangupaya treatment pasien COVID-19 patut katincapang malih. Nampenin pawewehan pasien padem ring galah ungkuran, penyayuban majeng kelompok rentan taler patut sayan kategepang. Panglimbakan vaksinasi pamekas majeng komorbid anak alit miwah krama werda patut katincapang. Selanturnyane, panureksan majeng pasien ring genah isolasi terpusat utawi rumah sakit rujukan mangda kategepang. Pinih untat krama mangda setata eling antuk nincapang disiplin protokol kesehatan. Ring tengahing panincapan kasus ri tepengan mangkin, majanten muatang utsaha antuk nyayubin angga suang-suang, krama tiosan malarapan ngangge masker miwah ngwajikin tangan. Seperti yang kita ketahui sama-sama, bahwa kasus positif mingguan di Indonesia tengah mengalami kenaikan. Selama 6 hari berturut-turut, kasus terus berada di atas angka 1.000. Meskipun angka ini terbilang tidak tinggi dibandingkan dengan jumlah penduduk Indonesia secara keseluruhan. Namun, dengan jumlah kasus yang selalu kita pertahankan di bawah angka 1.000 selama 2 bulan terakhir, ini merupakan alarm yang perlu kita waspadai. Dilihat pada kasus mingguan, terjadi kenaikan sebesar 105% dari sebelumnya 3.688 pada minggu lalu menjadi 7.587 di minggu ini. Hal ini juga berpengaruh pada kasus aktif yang ikut meningkat dari 4.734 menjadi 8.594 pada minggu ini. Angka ini disumbangkan paling banyak oleh DKI Jakarta, yaitu naik 2.769 kasus, Jawa Barat naik 686 kasus, dan Banten naik 285 kasus. Bali Post nguningayang.